Ukraina sõda on olnud Venemaa õhujõududele piinlikkuseks. Juba on nad praktiliselt sunnitud Ukrainast lahkuma pärast sadade lennukite ja kopterite kaotust. See õhujõud on taandatud ründama tagalast. Isegi Venemaa parim hävituslennuk, Su-57, on praktiliselt olnud lahingutes tähtsusetu. Nii et Ukrainal oli ees suur väljakutse. Kuidas võtta maha Su-57, kui see asub Venemaal? Vastus on geniaalne trikk, mis pani Venemaa omaenda hävituslennukit alla tulistama. Kaasaegne Trooja hobune. See trikk pani Vene õhutõrje sihtima just seda, mida nad ei tohtinud tulistada. Mis puudutab Su-57? Ütleme nii, et see enam ei lenda. Esialgsed raportid olid ebamäärased. 23. juulil teatas Euromiden Press, et Vene hävituslennuk. Hiljem teatati ja kinnitati, et see oli Su-57. Oli alla kukkunud Moskva oblastis. Ohvreed ei teatatud, kuna piloot katapulteerus ja hävitaja ei kukkunud asustatud alale. Juhtum leidis aset kell 13.50 Odintsovo rajoonis, mis asub umbes 65 kilomeetrit Moskvast läänes ja on Svenigorodi lähedal. Varsti hakkasid levima fotod, mis näitasid põlevat hävitaja rususid keset põldu. Venemaa hoidis suu kinni. Ainus, mida öeldi, oli see, et lahingõppelennuk kukkus stardikatse ajal alla, piloot katapulteerus ja maapinnal kahjustusi ei olnud. Hiljem väideti, et lennukit tabas tehniline rike, mis põhjustas allakukkumise. Venemaa uurimiskomitee algatas ka kriminaalasja õigusakti alusel, mis käsitleb lennueelse ettevalmistuse protseduuride ja lennureeglite rikkumisi. Allakukkunud Su-57 oli huvitav juhtum. Tundub tõenäoline, et see asus Kubinka lennubaasis, mis on Svenigorodile kõige lähemal, asudes vaid 30 kilomeetrit asulast edelas. Venemaa kasutab seda baasi hindamise demonstratsioonilendudeks ning see on ka vihurite ja Vene rüütlite vigurlennumeeskondade kodubaas. Sellest baasist neil Venemaale näidata oma väidetavalt 5. põlvkonna hävitajat ning samuti viia läbi katseid. Enamik teisi Su-57 hävitajaid ei asu selle baasi lähedalgi. Need on viidud Tšung lennubaasi, mis asub nii sügaval Venemaa Kaug-Idas, et see jääb umbes 5000 kilomeetri kaugusele Ukraina lahinguliinidest. See on Venemaa jaoks juba piisavalt alandav. Venemaa peab oma parima hävituslennuki Ukrainast nii kaugele hoidma, sest tardab droone. Nüüd on Venemaa kaotanud ühe vähestest Su-57-dest, mis jäävad Ukraina ulatusse. Kas kahju põhjustas droon? Kas Vene hävitaja koges tehnilist riket, nagu Venemaa väidab? Nagu selgub, ei kumbki. Juhtus midagi palju piinlikumat. Omatule vahejuhtum, milles on selgelt näha Ukraina käekirja. Varsti hakkasid kuulujutud levima ja need olid vastuolus Venemaa väidetega, et üks maailma kõige arenenumaid hävituslennukeid, Su-57, kukkus Moskva lähedal alla tehnilise rikke tõttu. Ja kuulujutte ei hakanud levitama mitte Ukraina. Vene sõjablogijad olid ühed esimestest, kes hakkasid Vene kaitseministeeriumi ametlikus loos auke leidma. Blogija nimega Romanov oli üks esimestest, kes hakkas küsima, mis tegelikult juhtus, postitades Telegrami koos alla kukkunud hävitaja pildiga. Buzz Moskva õhutõrjemeeskonnale tuleb esitada mitmeid küsimusi. Teine sõjablogija nimega Arrowsmap väitis otse, et Su-57 tulistati alla Venemaa enda õhutõrje poolt ning spekuleeris avalikult, et kahju võis tekitada meeskond, kes kasutas õlalkantavat raketiheitjat. Asi läks veel segasemaks. Kuigi küsimusi hakati esitama, tõid Venemaa sõjablogijad samuti välja, et Venemaal on käes keeruline olukord. Nii et võib-olla registreeriti omatulejuhtum ja see on halb, aga veel hullem oleks Su-57, mis on endiselt Moskva lähedal, ära viia. See oleks linna õhutõrje jaoks õudusunenägu. Ja ega ka traditsiooniline õhutõrje ei saa kuhugi minna. Nende kaotamine jätab Moskva kaitseta ja see linn koos ümbritseva territooriumiga on juba viimastel kuudel pidanud toime tulema Ukraina droonirünnakutega. Need kuulujutud pöörasid tähelepanu baasi Moskva õhutõrjele. Nagu teatab Aerospace Global News, tähendab baas Combat Army Reservit, mis näitab, et Venemaa kasutab oma õhutõrjes reservväelasi. Täpsemalt on Moskva ümbruses tegutsenud eramiilitsad ja tsiviilvabatahtlikud. Enamik neist on relvastatud kaasaskantavate õhutõrjesüsteemide ehk man-batsidega, et alla tulistada madalal lendavaid droone. Veel üks keerteek selles loos. Venemaa Su-57 kaotus arenes tehnilisest rikkest, mis lennuki alla tõi olukorrani, kus reservväelane sihtis Su-57 man-batsiga ja tulistas selle alla. Nagu selgus näib, et baas Moskva mängis selles rolli. Aga asi pole ainult selles, et paanikas reservväelane tulistas Su-57 pihta. See, mis alguses paistis olevat rike ja seejärel eksimus,
on tegelikult Putini ja tema kaaslaste jaoks palju murettekitavam. Odintsovas juhtunu polnud kumbki neist. See oli juhtum, kus tegu oli justkui seestumisega, kus Ukraina võttis üle kontrolli Venemaa õhutõrje üle, nagu Trooja hobune, mis hiilib Troojasse, ja seejärel suunas need ühe Venemaa kõige väärtuslikuma hävituslennuki pihta. Võib-olla olid need Venemaa enda õhutõrjed, mis Su-57 alla tulistasid, aga sihikule võttis selle Ukraina. Seda väidab Inform Napalm. Telegrami kanal, mis on sõjalise analüüsi ja uurimise kanal, kasutab küber- ja avatud allikate luurekombinatsiooni, et paljastada, mis tegelikult sõjalistes operatsioonides toimub. Väidab, et tegemist polnud üldse Vene eksimusega. Selle asemel Ukraina tegi Venemaa vastu geniaalse triki ja selle töö tegemiseks kasutas ta väikest häkkerite armeed. Kompleksse kognitiivse mõjutamise ja küberneetilise leiutise tulemusena oli võimalik mõjutada baas Moskva üksuse õhutõrjemeeskonna tööd ja muuta Vene õhutõrjesüsteem vahendiks omaenda lennukite allatulistamiseks. Teatas kanal. Järgnes huvitav analüüs sellest, mis tegelikult juhtus Venemaa Su-57-ga. Inform Napalm ütleb, et lugu algab tegelikult 17. juulil. Just siis avaldas kanal, et töötab uut kogutud materjalide komplekti, mis olid Vene okupantidelt kinni püütud. Nende materjalide hulgas olid videovoogud just sellest samast väljaõppeväljakust, kust hukule määratud Su-57 startis, mis paljastas, et Venemaa koolitas oma baas Moskva meeskonda, kuidas püüda kinni Ukraina kaugmaadroone. Inform Napalm ei hoidnud neid kinni püütud materjale endale. See edastas need koos analüütilise memoga Ukraina kaitsejõudude vastavatele üksustele. See memo oli dokument, mis sisaldas andmeid Venemaa personali väljaõppeprotseduuride kohta, koos lahingualgoritmidega, kasutatava riist- ja tarkvara kohta ja võimalike haavatavuste kohta baas Moskva õhutõrjesüsteemis. Teisisõnu, Inform Napalm andis üle võtmed Kubinka lennubaasi lossi. Ukraina alustas tööd nende võtmete kasutamisega, et avada baasi õhutõrje. Saadud teave ei olnud mõeldud ainult vaenlase jälgimiseks. Leiti lähenemisviise, mis võimaldasid mõjutada ühe baas Moskva meeskonna tegevust ja kasutada venelaste loodud süsteemi Vene sihtmärgi vastu. Inform Napalm T-Tab. Varsti pärast seda kukkus Su-57 baasi lähedal põllule. Sõbraliku tule ohver, mis näib olevat põhjustatud Ukraina häkkerite poolt, kes võtsid üle õhutõrjesüsteemi, mis peaks Moskvat kaitsma. See oli tehniline rike, jah, aga see oli rike, mida Moskva niipea avalikustada ei kavatse. Su-57 lendas korralikult. See olid õhutõrjesüsteemid, mis pidid hävitajat ja kõike selle ümber kaitsma, mis läksid rikki. Venemaa kaotas just lennuki, mille maksumuseks hinnatakse umbes $100 miljonit, sest nad ei suutnud oma kübersüsteeme Ukraina häkkerite eest kaitsta. Need häkkerid leidsid viisi sisse pääseda. Nad manipuleerisid baas Moskva süsteemi ja hetkeks Venemaa parim hävituslennuk sai pihta. See on siin tegelik lugu. Aga just siin hakkavad asjad huvitavaks minema, sest selle väga reaalse probleemi taga, mis Venemaal on oma kübersüsteemide kaitsmisel Ukraina häkkerite eest, peitub palju suurem probleem. See probleem paljastab, kui armetu on tegelikult Venemaa õhuvägi ja heidab valgust tegelikkusele, mis peitub selle taga, mida Putin on nimetanud maailma parimaks hävituslennukiks. Enne kui me sellesse kõigesse sügavamalt sukeldume, tuletan meelde, et te vaatate sõjasaadet. Me paljastame pealkirjade taga olevad lood. Kui saate sellelt kanalilt uusi teadmisi, siis kindlasti vajutage tellimisnuppu ja aktiveerige teavitused, et näha rohkem meie videoid kohe, kui need avaldatakse. Alustame Venemaa mahakantud lennukitest. Nii palju mahakantud lennukeid. Su-57, mille Ukraina just meelitas Vene õhutõrjet alla tulistama, on järjekordne hävitajate, pommitajate, luurelennukite ja kopterite pikas reas, mille Venemaa on oma Ukraina sissetungi käigus kaotanud. Tegelikult järgneb see tabamus hiljutisele juhtumile, kus Ukraina suutis F-16 abil õhk-õhk lahingus alla tulistada Vene Su-35 flankeri. See ei peaks olema võimalik. Su-35 peaks otselahingus F-16 kindlalt alistama, aga see ebaõnnestus. See jätab peaaegu mulje, et Venemaa väiteid oma hävituslennukite kohta ei saa päris lahinguolukorras kinnitada. Sellest räägime hiljem veel Su-57 kontekstis. Ukraina rahandusministeeriumi andmetel on Venemaa pärast Putini sissetungi kaotanud nüüdseks 439 lennukit ja 354 kopterit. Kui otsid vastuseid, miks Venemaa pole oma tohutut õhujõudu kasutanud, mille käsutuses on Global Firepoweri andmetel 4237 ühikut, millest 2754 on lahinguvalmis, siis see ongi sinu vastus. Ukraina jätkab lihtsalt Vene õhuvahendite allatulistamist. Olgu need siis Ukrainas või peidus Venemaa territooriumil. See Su-57, mis nüüd põleb Moskva põllul,
ei ole isegi esimene, mille Venemaa selles sõjas kaotas. Juunis 2024 suutis Ukraina kahjustada 2 neist droonirünnakuga Ahtubinski lennubaasis ja 2026. aasta kevadel jõudsid Ukraina droonid Uurali lähedal asuvasse Šagoli baasi, hävitades veel ühe paari Su-57 koos ühe Su-34 ja veel ühe nimetamata Suhhoi hävitajaga. See pole isegi esimene kord, kui Venemaa on alla tulistanud oma enda lennuki, kuigi see on kindlasti esimene kord, kui Ukraina häkkerid on kinnitatult manipuleerinud Venemaa õhutõrjesüsteemidega. Mitte väike osa Venemaa õhuvägede kaotustest on toimunud seetõttu, et Venemaa õhutõrje on sihtinud oma enda lennukeid. Aerospace Global News teatab, et Venemaa enda poolt alla tulistatud lennukite arv ei ole kinnitatud, kuid tõenäoliselt on see suurem kui 10. Me teame kindlalt, et Venemaa ise on mitme juhtumi puhul süüks pannud omade tule, sealhulgas 2 A-50U Mainstay varajase hoiatuse ja juhtimise lennuki allatulistamises. Kuigi kas see on juhtum, kus Kreml eelistab sõbraliku tulelugusid selle asemel, et tunnistada Ukraina edukat rünnakut, jääb veel näha. 2024 aasta. Lõpus tulistasid Vene õhutõrjejõud alla Aserbaidžaani lennu 824, 8243 Embraer 190 Lõuna-Venemaa kohal. See juhtum leidis väidetavalt aset Ukraina droonirünnaku ajal, nii et õhutõrjesüsteemid olid kindlasti aktiivsed. Venemaa tabas samuti Aerofloti lennukit, kui see lendas Valgevenest. 2025 aasta juulis, kuigi see lennuk suutis pärast õhutõrjetult siiski Moskvas turvaliselt maanduda. Euromiden Press lisab sõbraliku tule ohvrite hulka veel juhtumeid. 1. Su-27, mis lendas okupeeritud Krimmi kohal kukkus. 2024 aasta märtsis alla Venemaa enda tule tõttu. 2023 aastal Tokmaki kohal venelased tapsid ühe omaenda Su-35 piloodi, kasutades S-300 õhutõrjesüsteemi ja Moskva lähedal avasid Venemaa õhutõrjejõud. 2025 aastal tule omaenda kopterite pihta, kui pidasid neid ekslikult droonideks. See on peaaegu nii, nagu Ukrainal polekski olnud vaja baas Moskva õhutõrjet üldse häkkida. Oota lihtsalt piisavalt kaua ja halb koordineeritus Venemaa õhutõrjemeeskondade ja lendurite vahel oleks nende eest töö ära teinud. Siis jõuame Venemaa Su-57 juurde ja küsimuseni, mida me pole veel esitanud. Kuidas suutis baas Moskva selle hävitaja alla tuua? Me ei pea seda silmas häkkimise mõttes. Su-57 peaks olema 5. põlvkonna varghävitaja, mis on võrreldav USA lennukitega nagu F-35 ja F-22. Putin ütles seda isegi ise. Su-57 peaks olema maailma parim hävituslennuk. Kui Venemaa väited on tõesed, poleks lennuk peaaegu üldse õhutõrjeradaritel nähtav olnud, muutes selle baas Moskva jaoks praktiliselt võimatuks alla tulistada. See jätab meile 2 võimalikku järeldust. Esimene on see, et baas Moskva on nii tõhus, et suudab alla tulistada ühe maailma parima ja varjatuima hävituslennuki. Venemaal poleks selle järelduse vastu midagi, kuid seda väidet on raske tõsiselt võtta, kui oleme viimastel kuudel näinud, kuidas Ukraina on oma droonidega Moskva piirkonnas korduvalt sihtmärke tabanud. Kui baas Moskva tõesti on nii tõhus, nagu see sunnitud omatule vahejuhtum paistav näitavad, Moskva peaks olema praegu palju turvalisem, kui ta tegelikult on. Teine järeldus on neist 2 huvitavam. Su-57 ei pruugi olla päris see, mida Moskva väidab. Nagu Global Defense Corps ütleb, selle lennuki allatulistamine Nõukogude ajastu raketisüsteemiga tõestab taas, et tegemist ei ole mingil moel 5. põlvkonna stealth-lennukiga. Pange tähele sõna taaskasutamist. See pole sugugi esimene kord, kui Su-57 ja selle väidetava stealth-võimekuse kohta on küsimusi tõstatatud. Juba 2022 aasta detsembris avaldas Aviation Geek Club paljastava raporti, mis näitas, et Su-57 lennukeid, kuigi neid turustatakse potentsiaalsetele ostjatele kui stealth-hävitajaid, ei ole isegi ligilähedased oma Ameerika ekvivalentidele. Väljaanne avaldas, et nii F-22 kui ka F-35 radariristlõige ehk RCS on 1000 kuni 10 000 korda väiksem kui Su-57. Isegi kasutuselt kõrvaldatud F-117, mis töötati välja 1970-ndatel ja on esimene operatiivne stealth-lennuk, on palju väiksema RCS-iga kui Su-57. Sellel on mitmesuguseid põhjuseid, alates sellest, et relvad kantakse Su-57 välisküljel, kuni selleni, et see hävitaja on sisuliselt vaid täiustatud versioon Su-27-st. Kuid kokkuvõttes tähendab see, et Venemaa ei ole suuteline ehitama stealth-hävitajat. Muidugi väidab Venemaa, et nad suudavad seda teha, kuid Su-57 RCS ei ole juhuslik. See on see, mida Venemaa soovis saavutada. Ja see pole ikka veel tõelisele stealth-tehnoloogiale ligi lähedalgi. See on lihtsalt alanduse järel Moskva jaoks praegusel hetkel. Su-57 kukkus alla. See on juba iseenesest halb. Siis tuli välja, et Venemaa enda õhutõrje tulistas selle hävitaja alla. Ja pärast seda saime teada, et Ukraina häkkerid pääsesid Trooja hobuse abil Venemaa õhutõrjesüsteemi.
Ja kõige tipuks ei tohiks Su-57 olla nende samade õhutõrjesüsteemide jaoks isegi tuvastatav, mis selle alla tulistasid. Venemaa väidetavalt maailma parim hävituslennuk on just paljastatud. Selle kaotatud hävituslennuki asendamine ei saa Venemaa jaoks olema lihtne. Global Defense Corps ütleb, et arvatakse, et Venemaa õhujõududel on teenistuses vaid umbes 3 Su-57 lennukit. Ja Kremlil on olnud raskusi uute ehitamisega, tõenäoliselt lääne sanktsioonide tõttu. Venemaa on samuti püüdnud Su-57-sid müüa, kuid seni on ainus registreeritud müük toimunud Alžeeriale. Pärast seda, kui Ukraina paljastas Su-57 tõelise olemuse, ei tehta enam palju müüke. Uuendatud 4. põlvkonna hävituslennuk, mis ei suuda end isegi aastakümneid tagasi loodud õhutõrjesüsteemide eest varjata. Võta hetk ja mõtle, mida Moskva inimesed praegu küll mõelda võivad. Nende piirkonda rünnatakse. Ukraina droonid on lennanud ja on selge, et isegi Moskva ümber paigutatud massiivsed õhutõrjesüsteemid ei suuda neid piisavalt peatada. Ukraina on 2026. aastal tabanud Moskva piirkonda mitu korda, sealhulgas juuni lõpus toimunud rünnakuga, mis sihtis oblasti satelliidikeskust. Ukraina droonid on samuti korraldanud rünnakuid ettevõtte Wildberries vastu, mida sageli nimetatakse Venemaa Amazonia analoogiks ning mis tegeleb lisaks droonide ja sõjaväevarustuse müügiga ja kahesuguse kasutusega komponentidega. Moskvalased, kes kasutavad Wildberriesi, alates tarbijatest, kes ostavad tooteid, kuni ettevõtjateni, kes teenivad selle teenusega raha, on paanikas, kuna laod põlevad ja miljardite dollarite väärtuses kaup on suitsu läinud. Moskvas elanikud pääsevad praegu Venemaad vaevavast kütusekriisist ainult tänu sellele, et kütust suunatakse Siberist Moskvasse, teatab Reuters. See poolik lahendus töötab vaid mõnda aega, enne kui moskvalased seisavad tanklates tundide pikkustes järjekordades. Täpselt nagu ülejäänud Venemaa elanikkond, kes ei ela Putini kullatud linnas. Nüüd peavad nad pealt vaatama, kuidas Moskva õhutõrje nii halvasti läbi kukub, et nad tulistavad alla ülikaasaegseid hävitajaid, mida Putin on neile esitanud kui maailma parimaid lennukeid. Mida need inimesed küll praegu mõtlevad? Sõda, mille Putin alustas, pole lihtsalt nende ukse ette jõudnud. Üha selgemaks saab, et Ukraina muutub ainult tugevamaks. Droonid tõestavad seda. Aga nüüd on Ukrainal võimekus häkkida Vene õhutõrjesüsteemidesse, pannes nad tulistama oma enda varustuse pihta. Kas see võiks uuesti juhtuda? Kui see juhtub, siis mille pihta sunnib Ukraina need kaitsesüsteemid järgmisena sihtima? Need peavad olema küsimused, mis keerlevad moskvalaste peas, kes näevad nüüd selgemini kui kunagi varem, et nende suurkaitse Putin ei suuda neid millegi eest kaitsta. Just seda Ukraina tahabki. Vene õhutõrje märkimisväärne koondumine Moskva ümber on geniaalne trikk ja see on toonud hävitava tulemuse ühele Su-57-le, kuid veelgi väärtuslikum on sõnum, mille Ukraina selle Trooja hobusega saatis. Iga päev jõuab Putini sõda aina lähemale nende inimeste koduuksele, kes elavad selles ühes linnas, mis pidi olema puutumatu. Kui kaua veel kavatsevad moskvalased seda taluda, enne kui nad hakkavad esitama tõsiseid küsimusi oma presidendi ja tema loodud sõjaväe olukorra kohta? Kui Vene õhutõrje pöördub Moskvas oma enda vastu, Belgorodi venelastel on hoopis teistsugune probleem. Putinis sõda toodi nende ukse ette juba aastaid tagasi ja vaid mõned päevad enne, kui Venemaa Su-57-ga seotud katastroof avalikuks tuli. Ukraina sooritas ajalukku mineva rünnaku. Belgorodi tamm on lõhutud. Üleujutus on kõik segi paisanud ja sellel rünnakul on ootamatu, kuid geniaalne sõjaline eesmärk, millest saad teada, kui vaatad meie videot. Lisaks, kui sulle see video meeldis, on meil sõjasaates veel palju teisi videoid sinu jaoks ootamas. Vajuta täna tellimisnuppu, et olla esimeste seas, kes näevad meie järgmisi videoid. Ja aitäh, et vaatasid!